Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bi da'watihi wa iqtada bi sunnatihi ila yaumiddin. Thumma amma ba'du. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana birahmatika ya arhamar rahimin. Hadirin hadirat, pagi hari ini dengan izin Allah kita akan membaca kitab Riyadhus Shalihin bab 41 ya. Bab 41 yaitu judulnya larangan derhaka kepada kedua orang tua dan memutuskan tali hubungan silaturrahim. Larangan derhaka maknanya haram ya, hukumnya haram menderhaka kepada kedua ibu bapa, demikian juga memutuskan hubungan silaturrahim. Seperti mana biasa, Al-Imam Nawawi rahmatullahi alaihi dalam membincangkan apa jua topik, beliau selalu merujuk pertama kali pada Al-Quranul Karim. Dalam topik ini beliau merujuk qauluhu ta'ala dalam surah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayat 22 dan 23. Surah 47 ayat 22 dan 23. Mari kita baca dahulu ayatnya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم أولئك الذين لعنهم الله أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم. Terjemahan makna ayat, fahal asaitum, maka apakah kiranya jika kamu berkuasa, in tawallaitum, kamu akan membuat antufsidu fil ardi, kerusakan di muka bumi, wa tuqatti'u arhamakum, dan memutuskan hubungan kekeluargaan. Ulaika alladzina la'anahumullah, mereka itulah orang-orang yang dilaknat atau dikutuk Allah. Fa'asammahum, dan ditulikkannya telinganya. Wa a'ma absarahum, dan dibutakannya penglihatan mereka. Hadirin hadirat, asaitum daripada asa, okay.
Apakah intawallaitum daripada wilayah yang di kepimpinan menjadi pemerintah atau penguasa? Apakah jika sekiranya kamu menjadi penguasa, lalu kamu akan melakukan fasad fil ardi? Fasad di sini bermakna kerosakan, bermakna maksiat. Ini satu warning, satu amaran kepada para penguasa, agar apabila Allah menganugerahkan kepada mereka kuasa sebagai pemerintah, jangan sekali-kali mereka menjadi pemerintah yang menganjurkan aktiviti fasad ataupun maksiat. Sebaliknya, pemerintah yang dikehendaki oleh Allah, seperti mana disebut di dalam suratul Hajj ayat 41, yaitu qauluhu ta'ala, Bismillahirrahmanirrahim, alladzina immakkannahum fil ardi aqamus salah wa atawuz zakah wa amaru bil ma'ruf wa nahau 'anil munkar. Ini antara kewajiban pemerintah muslim. Antara lain ialah wa amaru bil ma'ruf wa nahau 'anil munkar. Hendaknya mereka mengajak orang ramai kepada yang ma'ruf dan mencegah mereka daripada perbuatan munkar. Oleh itu dalam surah 47 ayat 3 ayat 22 ini adalah satu amaran. Apakah apabila kami beri nikmat ke atas kamu sebagai penguasa, apakah kamu akan membuat fasad di atas muka bumi? Fasad di sini bermakna maksiat. Atau yang keduanya, wa tuqatti'u arhamakum, atau memutuskan hubungan kekeluargaan. Jadi kalimah wa tuqatti'u arhamakum ini yang diambil sebagai dalil oleh Imam An-Nawawi rahmatullahi alaihi dalam membincangkan topik ini, yaitu tuqatti'u arhamakum. Tuqatti' bermakna memutuskan. Arhamakum jamak daripada rahimun, yang ini bermakna apa? Kekeluargaan, silaturrahim. Apakah kamu akan melakukan seperti itu, aktiviti itu? Nah, ini dalilnya, wa tuqatti'u rahamakum. Dan ini juga mengisyaratkan antara faktor seseorang itu memutuskan hubungan silaturrahim dengan ahli keluarganya ialah kuasa yang ada padanya. Antara faktornya. Bila jadi penguasa, jadi orang besar, dia lupa asal usulnya, hingga tidak mengaku ibu dan ayahnya, kaum kerabatnya. Sebagaimana dalam mitos ke ataupun realiti, yaitu kisah si Tanggang. Apabila sudah berubah menjadi penguasa, menjadi pembesar, ada kedudukan yang tinggi, maka dia memutuskan silaturahim hingga kepada memutuskan hubungan dengan ibunya sendiri, dengan ibu dan ayahnya, dengan ahli keluarganya. Lupa kalau dia itu pernah dilahirkan di kampung sebenarnya. Lupa kalau dia dilahirkan itu di kandang kerbau. Maaflah ya pada rakan-rakan yang pernah dilahirkan di Singapura. Di kandang kerbau waktu itu. Tak tahu sekarang apa nama hospital itu. Itu di Singapura ada. Dulu. Saya tidak tahu kalau mereka belajar di Amerika mesti diterjemahkan tuh sertifikat, birth certificate-nya. Nanti apa kandang kerbau bahasa Amerikanya, saya pun tak pasti. Ala kulli hal, jangan lupa asal usul. Jadi salah satu di antara faktor manusia ini lupa daratan ialah kedudukan, pangkat, harta, nama yang besar. Begitulah selanjutnya. Maka Allah mengingatkan, jangan sampai kamu berbuat demikian itu. Kerana
Tengok ayat yang ke-23. Akibat dari memutuskan silaturahim, akibat dari melakukan maksiat di atas muka bumi dan memutuskan silaturahim akan mendapatkan dua akibat yang buruk di dunia dan juga di akhirat. Okay. Di akhirat nanti, na'udzubillah min dzalik, ulaika alladzina la'anahumullah. Okay. Ulaika alladzina la'anahumullah. Mereka itulah orang-orang yang dilaknat. Dilaknat dan dikutuk Allah. Maknanya dihalau, diusir atau dijauhkan daripada mendapat rahmat Allah Subhanahu wa taala. Itu bermakna laknat, maknanya al-bu'du an rahmatillah. Dijauhkan daripada rahmat Allah. Na'udzubillah min dzalik. Itu nanti di akhirat. Kalau di akhirat itu dijauhkan dari rahmat Allah, maknanya mendapat apa? Mendapat azab, kemurkaan. Na'udzubillah min dzalik. Itu di akhirat. Dan keduanya di dunia, akibat memutuskan silaturahim, fa'asammahum. Allah Subhanahu wa taala akan menulikkan, menjadikan peka, yakni di dunia ini telinga mereka ditutup oleh Allah Subhanahu wa taala daripada mendengar kebenaran, seruan menuju kepada kebenaran ataupun kebaikan. Yani orang itu tidak mau mendengar seruan kebaikan, tidak mau mendengar nasihat. Bahkan barangkali apabila dibacakan ayat-ayat Al-Quranul Karim atau Sunnah Nabawiyah, dia mungkin dia marah, dia tidak suka. Na'udzubillah min dzalik. Yang keduanya, wa a'ma absarahum. Allah akan membutakan basirah mereka, bukan mata mereka. Absar jamak daripada basirah. Dalam bahasa kita disebut mata hati. Na'udzubillah min dzalik. Yani hatinya keras, membatu, buta, tidak dapat melihat kebenaran, tidak mampu membezakan mana yang hak dan mana yang batil. Tiada kemampuan bagi orang seperti ini, na'udzubillah, membezakan mana yang halal, mana yang haram, mana taat, mana maksiat. Bagi mereka semuanya sama belaka. Orang buta tentu tidak mampu membezakan siang hari dan malam hari, sama saja baginya. Jadi sini bukan matanya yang dibutakan oleh Allah, tapi basirahnya. Padahal kedua-dua ini, yakni pendengaran dan penglihatan, merupakan pintu ilmu. Jika sekiranya kedua-dua pintu ilmu ditutup oleh Allah Subhanahu wa taala, maka apa yang akan masuk, apa yang akan dia fahami? Tidak ada apa-apa, kecuali orang itu, na'udzubillah, memperturutkan hawa nafsunya. Hadirin hadirat, apabila ada di dalam ayat suatu amalan, umpamanya di sini ayat 22, ada dua amalan di sini disebut. Yang pertama, melakukan kerosakan, yakni maksiat di atas muka bumi. Dan yang keduanya yang ada hubung kait dengan topik pagi hari ini, yaitu memutuskan hubungan silaturahim. Itu disebut amalannya, memutuskan silaturahim. Lalu setelah disebut aktiviti itu, diikuti dengan la'natullah, laknat dari Allah Subhanahu wa taala. Apabila ada suatu aktiviti atau amalan lalu diikuti dengan adanya laknat dari Allah Subhanahu wa taala, menunjukkan bahwa amalan itu termasuk al-kabair, dosa-dosa yang besar. Okay? Menunjukkan suatu dosa yang besar. Apabila suatu amalan lalu diikuti dengan amaran dan akan mendapat laknat dari Allah, maka amalan itu termasuk dosa besar. Dan hukumnya haram, wajib ditinggalkan. Jadi memutuskan silaturahim termasuk dosa besar. Buktinya dia akan mendapat laknat di akhirat, na'udzubillah min dzalik, dan di dunia akan mendapat yakni akibat yang buruk, yaitu fa'asammahum
wa a'ma absarahum. Ya. Sila rujuk Al-Baqarah 85. Okey. Al-Baqarah 85 di tengah-tengah ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Afatu'minuna bi ba'dil kitab wa takfuruna bi ba'd. Fama jazaa'u man yaf'alu dzalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya wa yawmal qiyamati yuradduna ila asyaddil azab wa mallahu bighafilin amma ta'mal. Kenapa yang baik, yang amalan lain kamu buat, silaturahim kamu putuskan? Itu pertanyaan bukan yang minta jawaban, tapi disebut pertanyaan taubih, Allah condemn pada orang macam itu. Baik. Dan tidak mungkin ia menjadi, tidak mungkin ianya akan dilakukan oleh seorang mukmin yang hak, yang benar. Oleh itu di dalam Al-Baqarah 208, jadilah mukmin kafah, jangan sekerat-sekerat atau separuh-separuh. Jadi kalau ada perkara tersebut, maka dia belum menjadi mukmin yang baik. Segera kita nasihati, kita ingatkan dia. Kita tidak boleh menjadi mukmin kaki kanan saja, kaki kiri pula. Yang ini melakukan maksiat, tidak boleh. Kita mesti menjadi mukmin yang kafah. Qaulullah Ta'ala Al-Baqarah 208, Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu udkhulu fis silmi kafah. As-silm bermakna syariat. Jadi kalau Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kita menghubungkan silaturahim, maka hubungkan silaturahim. Seperti juga misalnya kewajiban-kewajiban yang lainnya. Janganlah seperti dilakukan oleh ahlul kitab dahulunya, orang-orang Yahudi, mereka menerima sebagian dan mengingkari sebagian. Orang yang melakukan yang demikian itu, yakni menjadi muslim sekerat dan yang lainnya kerat yang lain, maka Allah berfirman tadi di dalam Al-Baqarah 85, fama jazaa'u may yaf'alu dzalika minkum illa, akan dapat dua akibat buruk. Khizyun fil hayatid dunya, keduanya wa yaumal qiyamati yuradduna ila asyaddil azab. Orang mukmin tentu apabila membaca ayat macam itu, terketak-ketaklah hatinya dan jiwanya ketakutan. Khizyun fil hayatid dunya. Nah, ya. Baik, memutuskan silaturahim pada amnya dia hukumnya haram. Itu pada amnya. Okay, whatever the reason. Pada amnya seperti itu. Keduanya, lawan memutuskan ialah menghubungkan. Menghubungkan silaturahim diperintah dan selalu akan memberi manfaat. Sama ada manfaat dunyawiyah ataupun ukhrawiyah. Seperti kata Rasulullah SAW, barang siapa yang ingin dipanjangkan usianya, diberkati usianya, hubungkan silaturahim. Siapa yang ingin diluaskan rezekinya, maka hubungan silaturahim. Berarti makna sebaliknya ialah qati'ur rahim, memutuskan. Kemudian yang keduanya, memutuskan silaturahim itu apa asasnya? Jika sekiranya asasnya perbedaan akidah, seperti Ibrahim dengan ayahnya, Nabi kita Muhammad SAW dengan Abu Lahab, kadang-kadang wajib menghubungkan silaturahim. Bahkan kemudian akhirnya jadi clash antara ahlul haq dengan ahlul batil. Seperti umpamanya berlaku dalam perang Badar. Ada seorang ayah mungkin membunuh anak atau sebaliknya. Begitulah selanjutnya. Jadi itu bukan menghubungkan silaturahim. Itu memang satu tuntutan dari iman. Dari yang clash itu antara ahlul haq dengan ahlul batil. Taib. Itu kadang-kadang wajib sampai ke peringkat itu. Memang putus karena perbezaan akidah. Setelah
disampaikan dakwah Islamiyah, mereka selalu mengingkarinya, mendustakannya, bahkan menentangnya, barulah di situ Allah mewajibkan al-qital. Tetapi jika sekiranya walaupun perbezaan akidah, tapi maksudnya ibu dan bapaknya ataupun keluarganya yang belum muslim itu tidaklah aggressively against Islam dan muslimin, maka dalam hal ini di dalam surah Luqman ayat yang ke-14 Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa in jahadaka 'ala an tusyrika bima laysa laka bihi 'ilm fala tuti'huma wa sahibhuma fid dunya ma'rufa." Itu perintah Allah Subhanahu wa taala ya. Ayat surah yang ke-31 ayat 15, bukan 14. Ayat 15. Nah, tengok. Jadi ibunya katakanlah dan ayahnya bagi seorang muslim ini masih musyrik. Wa in jahadaka 'ala an tusyrika bima laysa laka bihi 'ilm fala tuti'huma. Sekiranya kedua ibu bapa kamu yang masih musyrik atau salah seorangnya mempengaruhi kamu, mengajak kamu, merayu kamu, menyuruh kamu untuk melakukan syirik dengan sesuatu yang kamu tidak ada ilmu tentangnya, maka fala tuti'huma, jangan kamu taati keduanya. Dan berikutnya wasahibhuma fid dunya ma'rufa, dan pergaulilah keduanya selama mana mereka masih hidup di dunia ini dengan pergaulan yang baik. Itu pada ibu dan bapa atau siapa saja keluarga yang non-muslim. Dalam konteks, mudah-mudahan dengan demikian mungkin Allah akan mentaufikkannya ke atasnya. Dan anaknya terus berusaha untuk menunjukkan keindahan ajaran Islam. Nah, itu bagi yang non-muslim tetapi ia tidak agresif. Contoh yang nyata, Baginda sallallahu alaihi wasallam ada beberapa bapa saudara, antaranya ada dua lah bapa saudaranya yang ingin saya sebut, satu Abu Talib, satu lagi Abu Lahab. Bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam mempergauli keduanya? Berbeza. Kepada Abu Lahab, apalagi setelah turun surah Al-Lahab, maka sudah putus di situ. Karena dia bukan hanya mendustakan, memusuhi Allah dan Rasul. Mempengaruhi orang ramai, menghalangi orang ramai daripada mengikuti dan mendengar dakwah Rasul. Tapi kepada Abu Talib, ternyata cara Nabi mempergaulinya berbeza. Nabi tetap berbuat baik kepadanya, bahkan berusaha ketika Abu Talib hendak mati. Nabi tetap berusaha mengajak bapa saudaranya itu untuk mengucap kalimat tauhid. Tapi kemudian Allah menghendaki ia mati sebagai seorang musyrik. Jadi ini contoh yang nyata. Memang dua-duanya non-muslim. Tapi yang satu Abu Lahab sangat agresif, memusuhi Islam dan Rasul serta umat Islam, sementara Abu Talib dia pasif. So di sini silaturahim kepada Abu Lahab putus, sedangkan kepada Abu Talib dia teruskan hinggalah atau selama dia hidup. Nah, kemudian dalam konteks tadi pertanyaan, bagaimana kita sudah menyampaikan dakwah sebagaimana Rasul sallallahu alaihi wasallam sudah menyampaikan dakwah. Ternyata bapak saudaranya yang namanya Pak Lahab bukan hanya tidak mau mendengar, bahkan menentangnya, berusaha untuk membunuhnya. Nah, kepada orang macam itu mesti diputuskan. Nah, kemudian konteksnya sekarang, Anda tadi berdakwah kepada siapa? Sebab mad'u ini ada dua. Ada orang yang diajak ke dalam Islam, yaitu orang musyrikin, seperti contohnya tadi imma seperti Abu Lahab ataupun Abu Talib, atau yang keduanya al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar, yaitu kepada sesama muslimin. Nah, apakah di sini patut diputuskan atau tidak? Terserah bagaimana keadaannya itu. Jika sekiranya ia yang memang memutuskan setelah Anda sampaikan, dia tak mau dengar, bahkan melawan Anda, menentang Anda, mungkin Anda akan punya pendekatan seperti mana Rasulullah dealing dengan Abu Lahab. Tapi jika sekiranya orang itu ini seperti Abu Talib, dia pasif, Anda terus usahakan, jangan diputuskan, terus usahakan. Mudah-mudahan dengan demikian mungkin satu masa dia akan insaf. Tadi gitu cara pendekatannya, ya. Lihat kepada keadaan, jangan terus cepat kita memutuskan, apalagi dia seorang muslim. Karena realiti yang ada hari ini, amnya umat Islam itu jahil pada amnya. Termasuk diri kita pun masih jahil pada amnya, kita baru saja sedar. Seperti tadi misalnya ya, yang Puan Syarifah tadi tanyakan, dia amalan soleh yang lain buat, tapi silaturahim dia putuskan.
Itu kan realiti ada di masyarakat. Belum menjadi muslim yang kafah. Taib, dia salat, dia puasa dan sebagainya, tapi berbohong masih terus. Belum menjadi muslim yang kafah. Ini kan realiti. Dia bertahlil tiap malam Jumat, misalnya baca Yasin, tapi rasyuah jalan terus. Kadang-kadang rasyuah berjamaah pula lagi. Ini apa artinya? Seperti ini. Ya. Ini banyak benda yang ini menunjukkan bahwa ramai di kalangan umat Islam masih belum memahami agama ini secara kefahaman yang benar, yang kafah. So ini diri kita ya, diri kita. Okay. Kita dahulu pun seperti itu. Kalau tidak percaya, maka kalaulah album lama masih ada, lihatlah tahun 60-an, 50-an. Tiru macam saya. Tiru macam saya masa itu. Alhamdulillah sekarang berlaku secara gradually. Jadi sekali lagi kita harusnya berusaha, kerana seorang mukmin yang baik selalu ingin sharing kebaikan dengan orang lain, tidak mendahulukan judgement tapi dahulukan al-bayan wal idah, penjelasan, dan ia memerlukan kepada tentu saja kesabaran. Jadi kita wa ma'alina illa al-balagh, kewajiban kita hanya menyampaikan. Taufik itu urusan Allah Subhanahu wa taala. Jadi begitulah lebih kurang jawabannya. Ustaz, arham mahkum ni spesifik untuk kekeluargaan ataupun khususnya pada keluarga. So ada hubung kait dengan kalimah rahim. Itu makni keluarga. Saudara mara lah. Ibu, bapa sampai ke atas lah kalau masih ada. Kemudian misalnya ke kanan dan ke kiri bapa saudara dari sebelah ibu, ayah, bapa saudara dan mak saudara di sebelah, yakni ibu. Begitu ke bawah, pada anak, cucu, cicit, menantu dan sebagainya. Itu pada amnya silaturahim berhubung kait dengan darah keturunan. Soal itu adalah sangat baik kita kalau boleh berusaha untuk ada salasilah keturunan kita. Tujuannya bukan nak berbangga dengan darah keturunan itu, tapi nak menghubungkan silaturahim tadi itu. Hari ini kita bimbang dengan perkembangan zaman yang seperti ini. Kadang-kadang mungkin silaturahim ini terputus sama aja sengaja ataupun tidak. Dan anak-anak kita kadang-kadang tidak mengenali sepupunya, dua pupunya dan sebagainya kan. Kenapa? Mungkin kesalahannya kita sendiri tidak memperkenalkannya. Okey, saya melihat ada kebiasaan setengah orang Jawa ya. Maka at least tahun sekali akan berjumpa. 3 minggu yang lalu ketika saya pergi ke Jogja, turun di Jogja, tiba-tiba ada orang mengucapkan Assalamualaikum. Waalaikumsalam, saya pun menoleh. Lalu dia tanya, Anda ada anak di sekolah rendah Abim kah? Saya kata iya. Bila saya tengok, rupanya saya kenal, dia pendaftar. Kita nak ke mana? Kami akan menghubungkan silaturahim dengan keluarga datuk kami. Dia orang Jawa rupanya, dari Kebumen. Bukan Kerbaumen, tidak, Kebumen. Mungkin asalnya di situ banyak sawah ya. Saya orang Kebumen. Saya kata, ada apa tujuannya? Kami ada program 2 tahun sekali, seluruh keluarga ini akan berkumpul dari manapun mereka berada. Subhanallah, saya kata barakallahu fikum. Ini usaha yang baik, silaturahim. Dan itu antara kebiasaan orang Jawa. Dan itu saya percaya akarnya ialah Islam. Coba Anda juga seperti itu. Kenalkan dengan keluarga kita. Baik itu. Tentang silaturahim saya sudah sebut yang lalu. Sama ada Al-Quran ataupun hadis tidak pula menjelaskan kepada kita kaifiyah, caranya menghubungkan silaturahim. Ia mengikut kepada uruf, kebiasaan. Ikut kepada kebiasaan. Jadi sama ada Al-Quran atau Sunnah tidak menjelaskan bagaimana cara menghubungkan silaturahim. Berbagai cara. Itu terserah kepada kita. Tapi silaturahim mesti dijaga. Khususnya arhamakum, kepada kaum keluarga. Keduanya ada silaturahim kerana asas akidah, yaitu muslim dengan muslim. Maka sesama muslim kita diwajibkan untuk bersilaturahim. Seperti mana kisah seseorang yang berjalan dari kampung yang menuju kampung yang lain, hendak menziarahi saudaranya seagama. Sehingga turunlah malaikat sebenarnya bertanya, mau kamu, awan nak ke mana? Sana pergi ke kampung sana nun jauh. Ada apa? I'm going to visit, dia kata, a brother of mine. Dia kata, apakah itu saudara mara kamu? Tak ada hubungan dengan saya, bukan saudara mara. Kemudian apakah dia ada jasa pada kamu ke sehingga kamu nak menyambungkan silaturahim? Tidak.
Saya hanya semata-mata untuk menyambungkan hubungan saudara seagama lillah wa fillah. Lalu kemudian orang itu mengatakan sebenarnya aku ini malaikat yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala dan Allah meridhai apa yang kamu lakukan itu. Sehingga diberikan bisyarah oleh malaikat. Itu hubungannya bukan semestinya dengan sanak saudara, tapi sesama mukminin, sesama muslimin yang kita kenal khususnya. Walaupun tidak kenal, yang diucapkan salam itu pun juga termasuk salah satu di antara cara untuk memperkuatkan hubungan silaturahim. Fa'ala kulli hal, pada ayat ini saya ingin ulang kembali bahawa mana-mana amalan ataupun aktiviti yang disebut kemudian diikuti dengan laknat dari Allah menunjukkan bahawa amalan itu termasuk dosa-dosa besar. Dan bila disebut dosa besar hukumnya haram, jauhilah dan tinggalkanlah. Sebaliknya, mafhum kebalikan daripada ayat ini, barang siapa yang menghubungkan silaturahim, maka tandanya dia ada iman dan dia akan diberkati oleh Allah hidupnya, seperti mana baginda SAW menyatakan mafhum sebuah hadis, man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyasil rahimahu, atau kama qala Rasul. Barang siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhirat, maka hendaknya ia menghubungkan silaturahim. Sementara dalam hadis yang lain disebutkan pula oleh Nabi SAW bahawa memutuskan silaturahim akan mengakibatkan orang itu dihumbankan ke dalam neraka. Na'udzubillah min dzalik. Kemudian ayat yang kedua yang dirujuk oleh Imam Nawawi rahmatullahi alaih, yaitu surah Ar-Ra'd ayat yang ke-25. Surah 13 ayat yang ke-25. Kita baca dahulu ayatnya. Bismillahirrahmanirrahim. والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار. وَالَّذِينَ يَنْقُضُونَ عَهْدَ اللَّهِ بِبَعْدِ مِيثَاقِهِ, dan orang-orang yang merosak janji, yakni tidak memenuhi janji Allah setelah diikrarkan dengan teguh. Kita ada janji dengan Allah bahawa la na'budu illallah, la na'budu siwah, kita tidak akan menyembah melainkan Allah saja, tidak akan menyembah yang lainnya. Syahadatain merupakan janji kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka kita wajib memenuhi janji itu. Untuk dapat memenuhi, agar dapat memenuhi janji itu, kita mesti tahu apa tuntutan dua kalimat syahadat itu. Antara lain ialah menjadi muslim yang kafah tadi, bukan menjadi muslim separuh-separuh atau seasonal. Jangan diputuskan. Keduanya, wa yaqta'una ma amarallahu bihi ayyusal, dan memutuskan apa-apa yang Allah perintahkan supaya dihubungkan. Antara lain Allah memerintahkan kepada kita supaya menghubungkan silaturahim. Jadi inilah ayatnya yang diambil oleh Imam Nawawi bagi menjelaskan topik ini, yaitu wa yaqta'un ma amarallahu bihi ayyusal. Jadi menghubungkan silaturahim itu ma amarallahu bihi, apa yang diperintahkan oleh Allah, dan setiap segala sesuatu yang diperintahkan oleh Allah hukumnya wajib dilaksanakan. Antara yang diperintahkan Allah ialah silaturahim, menghubungkan silaturahim. Yang ketiga, wa yufsiduna fil ard, dan orang-orang yang membuat kerosakan yang tadi sudah disebut, yaitu membuat maksiat di atas muka bumi. Maksiat ini ada dua, sama ada meninggalkan kewajiban ataupun melakukan apa yang ditegah. Bagi mereka yang melakukan satu di antara tiga itu, apalagi tiga-tiganya, ulaika lahumul la'nah, na'udzubillah, maka pasti mereka akan mendapatkan, memperoleh la'natullah, kutukan dari Allah, dijauhkan dari rahmat Allah Subhanahu wa taala. Tidak akan mendapat rahmat Allah, na'udzubillah, di akhirat nanti. Walahum su'ud dar, sekiranya tidak mendapat rahmat Allah di akhirat, maka pasti tempatnya di mana?
dalam neraka jahannam wal iyadzubillah. Jadi ini ayat ini sama dengan yang tadi, yaitu disebutkan amalannya, antara lain apa dia? Yaitu wa yaqta'una qat'u ma amara Allah bi ayyusal, dan diikuti dengan laknat, menunjukkan ia termasuk al-kabair, dosa-dosa yang besar. Kemudian surah 17 ayat 23 dan 24. Surah 17 ayat 23 dan 24. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Terjemahan makna ayat, wa qadha rabbuk, dan Rabbmu telah memerintahkan. Qadha bermakna amara, maknanya aujaba, di mana Allah Subhanahu wa taala telah mewajibkan. Ini perintah dari Allah. Qadha bermakna perintah, dan setiap perintah Allah hukumnya wajib. Apa yang Allah perintahkan? Yang pertama, janganlah kamu menyembah selain daripada Allah. Yani kita diperintahkan untuk hanya beribadah kepada Allah semata-mata. Perintah yang kedua, wabil walidaini ihsana, dan hendaklah kamu melakukan berbuat ihsan kepada ibu bapakmu dengan sebaik-baiknya. Nah, inilah dia ayat yang diambil oleh Imam Nawawi bagi menjelaskan topik yang sedang kita baca, yaitu birrul walidain. Okey, berbuat baik dan berbuat ihsan kepada kedua ibu bapa. Nah, lawan daripada birrun ialah uquq. Nah, di sini perintah dari Allah birrul walidain. Okey, wabil walidain ihsana. Allah menggunakan kalimat ihsan dalam bentuk indefinite word, am. Okey, all kind of ihsan. Kita mesti lakukan. Kemudian imma yablughanna 'indakal kibara ahaduhuma, jika salah seorang di antara kedua ibu bapa kamu itu, au kilahuma, atau mungkin kedua-duanya, hingga usia lansia, usia ardhalil umur, sudah tua, dan mereka dalam jagaanmu, pemeliharaan kamu, maka ini ada adab dari Allah kepada anak, ya. Fala taqul lahuma uff, jangan sekali-kali kamu mengatakan perkataan uff. Itu perkataan yang paling ringan di lisan dan mungkin biasa kepada orang tua. Awas, hati-hati, jangan atau cis atau apa-apalah perkataan. Apalah orang tua ni menyibuknya. Astagfirullahaladzim. Ada apa lagi, mak, ayah? Macam-macam perkataan, na'udzubillah, uff. Itu saja sudah haram berkata demikian. Kerana kalimah fala taqul itu lam alif an-nahiyah. Lam alif an-nahiyah. Setiap ada lam alif an-nahiyah larangan, hukumnya haram. Mengucapkan kalimah uff saja sudah haram, what more lebih dari itu. Jangan sekali-kali mengeluarkan perkataan, karena perkataan itu akan menyakitkan perasaan mereka. Kalimah uff yang paling ringan diucapkan. Okay. Nah, apa dia?
Na'udzubillah. Kalau mak babi anaknya apa? Na'udzubillah. Ya. Isunya bukan sama ada mak kau marah atau tidak marah. Ayat ini ditujukan pada emak ke pada anak? Pada anak. Dari Allah kepada anaknya. Jangan hormati orang tua kamu. Mengatakan perkataan itu sudah jelas derhaka. Isunya mak kamu tu marah atau tidak itu bukan isu. Boleh jadi dia tidak marah. Mungkin dia tak dengar. Kan? Mungkin dia, ya ini memang sudah apa? Sudah imun dah dengan perkataan anaknya barangkali. Isunya bukan itu. Allah tidak sebut pun. Jangan kamu berkata uf kepada orang tua kamu kecuali jika keduanya marah. Ada tak? Tidak ada. Isunya bukan itu. Jangan mengeluarkan. Budaya Melayu yang akarnya Islam, perkataan babi itu sudah maksimum. Makanya kadang-kadang sebagai orang tua ni, apa kata-kata kita itu akan ditiru oleh si anak kan. Tiru macam emak kan. Na'udzubillah. Si anak itu dia akan mencerminkan kedua ibu bapa. Dia macam cermin. Anda lalu di depan cermin, yang akan terpantul di cermin itu ya Anda lah, bukan orang lain. Nah gitu. Maka orang tua mesti menjaga bahasa. Na'udzubillah berarti keduanya sudah asammahullah wa a'ma qulubahum. Na'udzubillah. Jangankan mukmin, yang namanya ibu, walaupun disebut dalam tadi surah Luqman, hatta ibu dan bapa kamu non muslim pun ada perasaan. Ya kalau macam itu dia malah happy. Kalau anaknya panggil dia babi, engkau kenapa babi aja? Zoo, mak ni zoo negara, semua ada. Babi ada, monyet aja segala macam ada. Itu kalau ada orang macam itu, na'udzubillah. Berarti sudah tidak ada lagi insaniyah. Tidak ada lagi insaniyah. Na'udzubillah min dzalik. Itu juga indikasi ya, bahawa jiwa itu sudah kotor. Hingga sudah tidak ada lagi akhlak. Budi pekerti sudah tidak ada. Padahal ya pada amnya orang Melayu itu kan sangat sensitif. Boleh cakap yang lain barangkali, tapi kalau disebut babi, orang Melayu walaupun dia tidak sholat, mengamuk dia. Betul? Dan orang Melayu pada amnya lah. Orang kita muslim amnya dan kita khususnya. Kalau dia nak makan, dia akan tanya dulu kalau di luar negara. Ini ada babi tak? Oh, dia mengamuk dia. Walaupun uangnya hasil rasuah. Misalnya lah hasil rasuah. Tapi kalau nak itu, dia tanya dulu tuh. Dia lebih ketat begitu ya dalam soal ini. Ini kan pula dengan bahasa macam itu. Oh, itu sudah na'udzubillah min dzalik. Jadi sekali lagi dari Allah ni perintah kepada anak. Dan kita ini sama ada anak ataupun orang tua. Saya dahulu anak, sekarang jadi ayah. Anak saya sekarang jadi anak, mungkin satu masa jadi ayah. Begitu selanjutnya. Kita tidak boleh lari daripada peranan itu. Taib. Fala taqul lahuma uff, fala taqul lam alif an-nahiyah. Dan haram hukumnya. Keduanya ada lam la alif lagi. Wala tanharhuma. Dan jangan pula kamu mengapa? Menghardiknya. Jangan kamu membentaknya. Na'udzubillah. Membentak tentu dengan sikap ya, tidak hanya dengan mulut, dengan mimik muka, dengan tindakan. Na'udzubillah min dzalik. Sebaliknya, tengok Allah mengarahkan si anak kepada orang tuanya, wa qul lahuma qaulan karima. Ini dia. Dan bercakaplah kepada kedua ibu bapa kamu dengan perkataan yang karim, yang mulia. Perkataan yang mulia, yang ada adab kepada orang tua. Jangan meninggikan suara lebih daripada suara orang tua kamu. Gunakan bahasa yang sangat baik. Baik, qaulan karima kepada orang yang lebih tinggi kedudukannya daripada kita, apalagi ibu dan ayah. Ba'da Rasul, ba'da Allah Subhanahu wa taala, di ayat ini disebut Allah dahulu,
Supaya menyembah Allah keduanya ibu dan bapa. Ini mengisyaratkan kedudukan mereka begitu tinggi sekali. Soalnya itu kepada orang tua qaulan karima. Pada orang yang lebih tinggi kedudukannya daripada kita qaulan karima. Pada orang yang alim, yang saleh, qaulan karima. Perkataan yang karim, yang mulia. Dan Allah tidaklah menyebutkan pula apa perkataannya. Yang penting dia karim, mulia. Naam. Kadang-kadang kalau orang tua tu dia dah pendengaran dia tak nyanyuk. Ya. Ya. Baik. Cakap betul. Baik. Ya. Ngejerit. Boleh saja menguatkan suara karena mungkin dia punya apa namanya kurang mendengar kan. Boleh saja, tidak bermaksud, sebab kalau kita marah ataupun kita menengking, tentu dari dalam asalnya sikap kita pun lain. Kalau hanya sekedar meninggalkan suara in order supaya dia boleh mendengar, ia tidak termasuk pada perkara larangan. Sebab dia memang harus begitu kepada orang yang peka macam itu, kita mesti tinggikan suaranya. Maka kepada orang yang apa? Yang peka, bukan peka, orang yang peka ya. Kepada yang peka memang harus ditinggikan suara kita. Okey. Jika tidak kadang-kadang dia pun bertanya apa dia? Kan? Maknanya minta ditinggikan suara. Minta dikuatkan suara. Itu tidak termasuk yang dilarang. Qaulan karimah di sini bahasanya, intonasinya, itu termasuk karim kepada orang tua ya. Tentu saja orang tuanya yang masih boleh mendengar dengan bahasa yang masih sehat ya. Nah, maka itu Allah menggunakan indefinite word qaulan kariman. Okay, qaulan karim. Orang tua tu sakit, kita kena kasih dia makan ubat, dia tak nak makan ubat. Ya. Jadi kita kena berkeras. Kata-kata tu masuk dalam keadaan Ya. dilarang juga. Tentang technically Allah tidaklah mengajar kepada kita, tapi tetap kita mesti menjaga adab dan mesti sabar. Ingat bahawa orang tua kita dahulu pernah menjaga kita seperti kita menjaga dia hari ini. Masa kita kecil, cuman kadang-kadang kita ni lupa bahawa kita pernah kecil, itu masalahnya. Kan? Pada amnya kita lupa kita dahulu pernah jadi bayi. Okay? Itu kadang-kadang lupa. Barangkali di zaman sekarang kalau ada alat-alat misalnya video segala macam, bolehlah budak-budak yang masih ataupun anak ke cucu divideokan betapa susahnya. One day mungkin ditayangkan pada mereka. Dan kita kan macam saya tidak punya alat itu. Mungkin kita tidak merasakan betapa susahnya kedua ibu bapa kita. Sebab mereka sedar. Pada amnya kita ni, pada amnya lah lupa bahawa kita pernah menyusahkan kedua ibu bapa kita. Ibu misalnya sudah kemas segala macam berpakaian, nak pergi ke majlis apa-apa dibawa anaknya. Tiba-tiba anak tidak tahu mana di depan orang ramai. Bukan dia buang ayak kecil, ayak besar ke? Di depan orang ramai. Dengan penuh sabar si ibu, subhanallah. Padahal bajunya Masya Allah baru keluar dari butik. Okay? Ya Rabbi ya Karim. Dia sudah kena sepak sekarang sama anaknya. Begitu, tapi dia tetap sabar. Mari kita ingatkan itu semuanya. Dan ada satu hadis Rasul kan, bahawa kalau orang tua itu di bawah jagaan kita, sebenarnya Allah sudah melorongkan orang itu menuju ke syurga. Sebenarnya itu kesabaran, perlu kepada kesabaran. Dan kita tidak perlulah memaksa, mungkin bagi pandangan sesuai dengan level dia lah waktu itu. Sebab kita bimbang kalau kita menengking dia, mungkin nanti akan terasa perasaannya terguris pula kan. Akhirnya bukannya dia sembuh, malah ditambah penyakit yang lain oleh anaknya. Jadi sebaiknya kita coba dengan cara-cara yang kita perlu kepada kebijaksanaan, okay? Supaya dia dapat insya-Allah taala makan misalnya ubat-ubatan tersebut. Kemudian dalam berikutnya ayat yang ke-24, waqfid lahum janahadz-dzulli minar rahmah, dan rendahkanlah dirimu terhadap mereka berdua dengan penuh kesayangan, yang penuh kasih sayang. Seperti juga janah ni jinah maknanya wings, burung setinggi manapun dia terbang, dia mesti akan turun dan merendahkan kepaknya itu. Itu yang namanya janahadz-dzulli. Walaupun anak itu someone, ibu tetap ibu. Okey? Tetap ibu adalah ibu. Walaupun anaknya mungkin manusia yang terhebat di negara itu. Pokoknya orang yang paling berkuasa. Tapi bila balik kampung,
daripada ibunya, dia harus ada kedudukannya di bawah ibunya. Jangan seperti si tanggang. Na'udzubillah. Si tanggang kalau begitulah dan mati dalam keadaan itu, dia kena panggang. Pasti. Dan pasti ditendang, dan dipanggang dalam neraka. Wal'iyadzubillah. Waqul, dan inilah arahan dari Allah. Coba kamu ucapkan ini, Rabbirhamhuma kama rabbayani shaghira. Ini kalimah ini sangat penting, doa ini. Ya Allah, irhamhuma. Kasihanilah mereka, sayangilah mereka berdua ya Allah. Seperti mana mereka telah mendidik, membesarkan kami, menjaga kami, menyayangi kami di waktu kecil. Penting shaghira ini. Bahwa kita pernah bayi dahulu. Rabbirhamhuma kama rabbayani shaghira. Jadi tadi antara motivasi dari Allah supaya kita sabar kepada ibu yang ataupun ayah yang seperti itu, ingat doa ini. Rabbirhamhuma kama rabbayani shaghira. Kalau tidak kerana kasih sayang ibu dan ayah pada kita, kita mungkin tidak survive hingga hari ini. Anda tidak mungkin menjadi orang seperti yang ada hari ini. Alhamdulillah ibu dan ayah kita dengan penuh kasih sayang membesarkan kita. Dengan segala kesusahan yang ada. Pada amnya mungkin ibu dan ayah kita orang kampung. Pendidikan tidaklah setinggi mana. Penoreh getah, petani, nelayan. Tapi subhanallah, dengan izin Allah, usaha mereka yang ikhlas itu diberkati. Hinggalah anak-anaknya jadi orang belaka. Alhamdulillah. Maka bila jadi orang, jangan lupa kepada kedua ibu bapa yang telah membesarkan kita itu. Taib. Kemudian kita tengok hadisnya setelah ayat ini. Kita rujuk kemudian hadisnya. Yang pertama ialah daripada Abi Bakrah Nufai' bin Al-Harith radhiyallahu anhu. Dia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, Ala unabbi'ukum bi akbaril kabair? Maukah kamu sekalian aku beritahukan kepada kamu tentang akbarul kabair, dosa-dosa besar yang paling besar. Akbar superlatif, al-kabair pluralnya. Dosa-dosa besar dari yang paling besar. Nabi mengucapkannya kalimah itu 3 kali. Ala unabbi'ukum bi akbaril kabair? Bala ya Rasulullah. Maka para sahabat pun segera merespon, tentulah ya Rasulullah. Lalu baginda SAW melanjutkannya. Akbarul kabair itu yang pertama ialah al-isyraku billah. Na'udzubillah, menyekutukan Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, wa uququl walidain. Kedua ialah derhaka kepada kedua ibu bapa. Wa kana muttaqi'an fajalas. Semasa baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda dengan 2 kalimah tadi, dari awal hinggalah uququl walidain, waktu itu Nabi sallallahu alaihi wasallam muttaqi'an. Dia dalam keadaan duduk sambil bersandar lah. Fajalasa. Kini baginda duduk dengan tegak. Lalu meneruskan sabdanya. Ala wa qauluz zur wa syahadatuz zur. Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan, ingatlah, juga termasuk dosa-dosa besar ialah qauluz zur, ucapan dusta dan bohong. Wa syahadatuz zur, dan persaksian palsu. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam famazala yukarriruha, berterusan mengulangi lagi. Ala wa qauluz zur wa syahadatuz zur. Ala wa qauluz zur wa syahadatuz zur. Terus diulang-ulang. Hatta qulna, hingga kami, kata para sahabat, laitahu sakat. Kami mengharapkan semoga baginda SAW sudah berhentilah di situ. Maknanya kami faham. Taib. Dari hadis ini, perhatikan metodologi cara baginda SAW mengajar. Karena salah satu antara metode mengajar ialah dengan melontarkan pertanyaan. Dan maksudnya ialah untuk attraction, supaya para pendengar itu atau para hadirin memberi perhatian. Memberikan perhatian dan fokuskan
minda mereka pada apa yang hendak disampaikan oleh Rasul. Itu di antara cara. Biasanya cara macam ini akan berkesan pada minda dan jiwa orang-orang yang mendengarnya. Keduanya, bila ada kalimah unabbi'u daripada naba, nun, ba dan hamzah. Dalam bahasa Arab bila disebut naba, maknanya berita yang sangat besar, yang mustahak. Kalau sekedar berita disebut khabar, kabar. Okey. Kita dalam bahasa Melayu pun apa kabar? Hanya berita saja. Kabarnya si fulan itu ... Tapi kalau naba, maknanya berita yang sangat sensasi, sangat besar, sangat mustahak. Oleh itu, seorang yang mendapat wahyu dari Allah, apalagi diperintahkan untuk disampaikannya, disebut nabi. Nabiyun maknanya orang yang mendapat berita. Dalam bahasa nabi, nun ba dengan ya maknanya bukit. Yang namanya bukit tentu lebih tinggi kedudukannya daripada dataran kan. Jadi nabi itu kedudukannya sangat tinggi. Kenapa disebut nabi? Sebab dia akan menyampaikan naba, berita yang besar. Maka oleh itu perkataan para rasul itu semuanya besar belaka. Artinya penting belaka. Tidak ada kalimat saja-saja. Itu tidak ada. Okay? Tidak mungkin seorang rasul, apalagi baginda SAW, akan mengatakan perkataan yang apa? Tak ada makna, lagha, tidak mungkin. Segala yang disampaikan rasul adalah naba pada amnya. What more di sini baginda mengatakan ala unabbiukum bi akbaril kabair. Jadi dosa ni ada dosa besar, ada dosa kecil. Ada yang besar tu ada yang lebih besar dari yang besar. Ini maknanya lebih serius, kita mesti perhatian, ambil perhatian. Dan kita mesti avoid daripada melakukannya. Akbarul kabair. Dosa besar daripada dosa besar. Diucapkan oleh Nabi 3 kali. Tujuannya supaya para pendengar memberi perhatian, seriousness dalam mendengarkan apa yang disampaikan oleh Nabi. Dan para sahabat merespon. Bala ya Rasulullah. Nah, artinya pendengar di sini bukan sekedar mendengar, tapi ada keinginan untuk memahami apa yang hendak disampaikan. Sini respon sangat penting. Jadi pada pendengar itu bukan pasif ya, tetapi mereka sangat agresif, tidak stagnan. Dia nak tahu benar. Apa dia ya Rasulullah? Itu kalimat bala. Kalau na'am, boleh saja na'am sambil duduk. Fulan mau itu tak? Na'am. Kadang-kadang na'amnya betul ke bawahnya, na'am, down. Tapi kalau bala, maknanya dia serius. Begitu. Itu dia dalam bahasa ya. Dalam bahasa Arab. Kalau sebut bala itu maknanya dia serius. Dia tekanan suaranya pun juga tinggi. Intonasinya. Bala ya Rasulullah. Tentu saja ya Rasulullah. Ini tiru sikap para sahabat. Para sahabat itu kalau belajar selalu serius. Dia tidak pernah malas, tidak. Serius para sahabat. Karena mereka yakin bahwa apa saja yang disampaikan oleh baginda SAW pasti sesuatu yang baik, akan memberi manfaat bagi mereka. Dan pasti Rasulullah akan menyampaikan sesuatu yang bermanfaat dan berguna bagi mereka. Apa dia? Yang pertama al-isyraku billah. Ini ranking pertama. Akbarul kabair. Na'udzubillah min dzalik ialah al-isyraku billah. Menduakan Allah Subhanahu wa taala. Jadi setelah baginda sallallahu alaihi wasallam mengajarkan tauhid, maka baginda juga memberitahukan lawan kepada tauhid, yaitu apa? Syirik. Jadi tidak cukup mengetahui tauhid tanpa mengetahui lawan kepada tauhid, yaitu syirik. Sebanyak ayat Al-Quran yang mengandungi tauhid, sebanyak itu pula ayat Al-Quran yang mengandungi kalimat syirik disebutkan dalam Al-Quran. The balance. Contohnya dalam surah An-Nisa ayat 36. Sebagai contoh saja. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a. Betul tak? Wa'budullah wa la tusyriku. Wa'budullah perintah, wa la tusyriku larangan.
Wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a. Jadi kita harus tahu nih. Apa yang harus kita tahu? Apa itu iman? Dan juga mesti tahu pembatal-pembatal iman. Maka itu saya bagi contoh di bukunya ada ini. Tinggal beli saja. Itu penjelasan pembatal iman atau keislaman. Jangan hanya tahu yang membatalkan wudhu, tapi tidak tahu membatalkan iman. 10 ringgit saja, sedangkan kerongsang berapa? 12 ringgit kerongsang itu. Itu satu. Ya kalau 6, bayangkan. 1, 2, 3, 4, 6. Kali 12 ringgit, Masya Allah. Ini 10 ringgit saya jangan merungut. Fi sabilillah. Whatever we spend in the cause of Allah, dicatat oleh Allah. Harus tahu apa membatal iman. Syirik antaranya. Perbuatan syirik di masyarakat kita banyak berlaku. Sama ada mereka sedari ataupun tidak mereka sedari. Banyak sekali. Dan pada amnya, sayalah tak tahu anda, tidak diajarkan lawan kepada tauhid, yaitu syirik, kecuali menyembah berhala. Itu saja. Adapun percaya kepada benda-benda yang lain masih ada di masyarakat. Na'udzubillah min dzalik. Asyirku billah. Keduanya apa? Wa'uqul walidain. Uquq jamak daripada aq. Aq ya'uqu uquq. Maknanya memutuskan. Maka upacara bila seseorang itu dianugerahkan seorang bayi atau anak, hari yang ke-7 dia disebut hari akikah. Aqiqah daripada aqqa ya'uq. Kenapa yang diputuskan? Disembelih kambing pada hari yang ke-7. Maka disebut aqqa ya'uq. Jadi uququl walidain maknanya derhaka kepada kedua ibu bapa. Nah, tentang penderhakaan ini sekali lagi Allah tidaklah memperincikan bagaimana. Antaranya tadi apa? Jangan mengatakan kalimat mengeluarkan kata atau cis saja sudah derhaka. What more lebih daripada itu. Okay? Ditendangnya, na'udzubillah, dipecahkannya, macam-macam lah. Mengamuk dia kepada ibu dan ayahnya. Na'udzubillah min dzalik. Na'udzubillah min dzalik. Uququl walidain. Ya. Dari sudut bahasa aqqa ya'uqqu maknanya memutuskan. Jadi akikah itu maksudnya ialah memutuskan apa dia? Menyembelih binatang, diputuskan lehernya kan? Binatang itu disembelih. Aqqa ya'uqqu. Dari sudut bahasa. Jadi uquq maknanya derhaka, memutuskan silaturahim. Memutuskan silaturahim dengan orang tua adalah yakni derhaka. Dan dengan orang tua termasuk derhaka ialah mengucapkan kalimah apalagi tidak mengakuinya seperti si tanggang. Lebih teruk. Mengucapkan kalimah uffin saja sudah dosa besar, termasuk uquq walidain. Apalagi lebih daripada itu. Perkataan itu mudah diucapkan dan biasa. Kepada orang tua itu termasuk uquq, derhaka. Dan Nabi SAW menyatakan, la yadkhulul jannata aqun, ay uququl walidain. Tidak akan masuk syurga orang yang aqun, yang apa dia derhaka kepada ibu bapanya. Tidak akan masuk syurga. Walaupun dia mungkin salat, zakat, puasa, menderma dan sebagainya. Kalau dia uquq walidain, confirm tidak akan masuk syurga. Na'udzubillah min dzalik. Karena kedudukan orang tua begitu tinggi setelah Allah Subhanahu wa taala. Dalam ayat tadi 17:23. Mereka menjadi sebab wujudnya kita. Benar Allah yang menciptakan kita. Tapi kita kan ada ibu dan ayah. Jadi kedudukan mereka ini begitu tinggi sekali. Dan Imam Nawawi menyebut uququl walidain bagi menjelaskan topik ini. Ketika Nabi menyatakan dua kalimat ini al-isyraku billah uququl walidain, waktu itu Nabi sedang relax maksudnya duduknya. Tapi apabila yang ketiga dan keempat waquluz zur wa syahadatuz zur, ini lebih serius ketika Nabi kemudian duduk sambil tegak menunjukkan benda itu amat sangat serius sekali. Sangat serius, yaitu qauluz zur,
termasuk al-kabair ialah qauluz zur, yaitu ucapan dusta. Itu termasuk dosa besar. Apalagi berdustanya kepada Allah. Kalau berdusta kepada Allah disebut iftira 'ala Allahil kadzib. Wa man azlamu mimman iftara 'ala Allahil kadziba. Siapakah orang yang lebih zalim daripada berdusta kepada Allah? Berdusta atas nama agama, berdusta atas nama Rasul. Bukankah baginda memberikan amaran? Barang siapa yang berdusta atas nama Rasul, maka sesungguhnya ia telah menempa tempat tinggalnya di mana? Dalam neraka. Dia sudah booking tempat tinggalnya itu di akhirat, dalam neraka. Wal'iyadzubillah. Waspada dan hati-hati. Qauluz zur. Dan cukuplah seseorang itu melakukan dosa berbohong jika dia sebetulnya berbohong tapi saudaranya percaya pada apa yang diucapkannya. Dan Nabi tadi begitu serius mengucapkan qauluz zur kerana di akhir zaman, terutamanya hari ini. Ya Rabbi ya Karim. Qauluz zur hari ini sudah jadi makanan harian istilahnya. Kita sekarang berada dalam situasi itu. Sehingga kalau orang bercakap, kita akan berfikir tidak terus menerima, tidak terus menolak. Nanti dulu ya, betul atau tidak yang dia cakapkan, sampai ke peringkat itu. Ini musibah sebenarnya. Hingga muslim dengan muslim, they don't trust each other. Muslim dengan muslim, apalagi dengan orang lain. Ya Rabbi ya Karim. Qauluz zur hari ini. Bahkan orang yang bercakap benar dianggap gila. Itulah engkau, gila sangat engkau ni. Jujur sangat kalau cakap. Astagfirullah. Jadi cakap benar dan jujur itu gila dan salah, berdosa. Bercakap benar kena sengat. Bercakap bohong dapat pengat. Astaghfirullahaladzim. Ini dunia sudah terbalik. Na'udzubillah min dzalik. Media massa cetak dan elektronik penuh dengan qauluz zur. Bahkan ada orang buat roadshow untuk qauluz zur. Roadshow istilahnya. Mana-mana road dia akan ada. Datang ke sana kemari, lelaki ke perempuan. Na'udzubillah hari ini. Almost every day. Ada orang yang ke sana kemari. Sama ada yang di luar, di padang, ataupun dalam masjid sekalipun. Dalam masjid pun ada yang qauluz zur. Syahadatuz zur. Hari ini yang namanya syahadatuz zur di mahkamah. Ya Rabbi ya Karim. Kadang-kadang orang itu menjadi saksi sepertinya dia tidak menyaksikan peristiwa itu. Betul tak? Dia hanya jumpa di tepi jalan. Kau nak ke mana, Mat? Nak ke sana, Bang. Kenapa, Bang? Jom ikut akulah. Kemana? Aku nak ada bicara di mahkamah. Maksud abang, maksud apa? Abang ya saya dibawa untuk apa? Alah, di sini nih. Kau jadi saksi akulah. Ish, macam mana, Bang? Nih ada skripnya, kau baca. Nanti kalau hakim tanya ataupun ini skripnya ikut ini. You ikut ini? Nah, kalau ikut, adalah habuannya. Apa nih, Bang? Janganlah ayak-ayak aja. Ish, adalah, Mat. Nah, sebut dulu apa, Bang? Adalah projek. Projek apa, Bang? Menyapu langit. Nah, disapu. Astagfirullah. Langit sudah kotor kau sapu. Oh, astagfirullah. La ilaha illa anta ya Karim. Misalnya lah. Na'udzubillah min. Padahal dia tidak tahu. Itu qauluz zur. Termasuk dosa besar. Atau dia memberi persaksian palsu. Apa yang dia saksikan beza dengan apa yang dia bagi tahu di mahkamah. Itu termasuk qauluz zur. Termasuk qauluz zur. Dan itu bukan akhlak ibadur rahman. Ibadur rahman di dalam surah yang ke-25 ayat yang ke-70 berapa? 72 kah? 72 ke 70 itu. Walladzina la yashhaduna az-zur. Surah 25 itu ayat yang ke-72 ke 73. Walladzina la yashhaduna az-zur. 70 72 ya. Walladzina la yashhaduna az-zur. Dan orang-orang ibadur rahman ialah orang-orang yang tidak memberikan persaksian palsu.
Okey. Ya Puan Zah tadi ada apa? Tak, macam hari tu masa kita kan di mahkamah, kan kita kalah tu Ustaz, yang bagi dalil mengatakan tak boleh mengajar tu ialah yang dikatakan hadis kepada yang dia nak pergi mengajar tu, bilangnya masuk dia. Lepas tu dihujahkan kepada hakim, lepas tu hakim tu menggunakan itu pada kefahamannya dan membuat keputusan. Yang kalau mengajar kena ada tauliah. Muaz bin Jabal. Ya, Yaman tu dikatakan tu dia memberi tauliah zaman Nabi. dijadikan tadi. Ya. Ya. Istilah tauliah itu kan hanya kefahaman. Sebenarnya tauliahnya sudah berupa perintah dari Allah. Tidak mestinya berupa sekeping kertas. Okey. Yang Allah memerintahkan kita untuk selalu berdakwah, menyampaikan kata Rasulullah apa juga yang kamu dengar daripada aku walaupun satu ayat kan. Jadi itu bukan hujjah lahum. Kalau mereka nak menjadikan hujjah, semestinya mereka segera berikan kepada mereka yang hendak berdakwah kan. Berikan, bukan disekat seperti itu. Karena mereka sendiri diperintah oleh Allah dan Rasul untuk menyampaikan dakwah Islamiyah. Yang punya authority kan juga diperintah. Dan Rasul kalau dianggap sebagai waktu itulah katakanlah sebagai authority tentu saja, maka mereka sebagai authority harusnya memilih siapa yang layak untuk menjadi da'i, dan kirimlah duat itu, bahkan dibekalkan dengan bekalan yang diambil daripada Baitul Mal kalau benar-benar ikut Rasul kan. Masalahnya kadang-kadang mereka mengambil angle yang sesuai dengan kefahaman mereka yang tidak kafah memahaminya. Jadi itu bukan dalil lahum tapi alaihim sebenarnya. Fa'ala kulli hal bahwa qauluz zur dan syahadatuz zur termasuk dosa yang besar. Syahadah, memberikan persaksian. Saya pernah menghadiri pelantikan wali untuk Mu'alam untuk kahwin. Mu'alam tu ada 2 orang Florida, suami dan isteri. Jadi isteri itu tak ada wali yang Islam lah. Ya. Jadi bila dia isi borang tu, saya hanya menemani bila dia bukan untuk sebagai saksi. Tapi bila dia isi borang tu, orang yang jadi saksi tu seorang-seorangnya pegawai terkin. Yang kedua tu pegawai Jabatan Agama. Sedangkan pegawai Jabatan Agama ni tak mengenali pengantin perempuan ni. Ada kata dia kira sebagai persaksian yang palsu sebab dia tak mengenali. Malah masa hari sharing tu, pegawai jabatan tu tak ada pun. Sebenarnya saya pula kena jadi mangkat tumpang jadi. Dalam isu seperti itu, katalah mungkin dia dahulunya non-Muslim, kita pun tidak kenal ya, keluarganya tidaklah tahu sama ada Muslim ataupun tidak. Kemudian di negaranya mungkin tidak ada pula authority, misalnya lah, untuk menikahkan mereka. Maka apa yang disebut dengan wali hakim itu, pihak authority di mana orang itu berada. Sama ada dia mengenali dalam arti kata terperinci mengenalinya, atau hanya sekedar mengenali dia sekarang sudah seorang Muslim dan Muslimah lah. Itu sudah dianggap memadai sebenarnya. Jika dalam kes seperti itu ya, karena kita tidak tahu. Kalau nak trust di mana keluarga dan sebagainya mungkin costly, makan masa, dan mungkin keluarga juga non-Muslim. Kita menghukum apa yang dia sampaikan kepada kita. Jadi yang dimaksud dengan wali hakim ialah pemerintah yang berkuasa di mana orang itu berada. Okey. Walaupun dia tidak kenal dalam konteks apa, tapi yang ada kenalnya dia mengucap syahadatain dan Muslim lah. Begitu aja secara dimudahkan ya. Cuman ketika dia tidak hadir itu dia tidak beradab lah. Dia mau jadi wali tetapi dia tidak hadir, astagfirullahaladzim, ini itu cacat lah, aib lah. Seorang wali tidak bolehlah punya akhlak seperti itu.
kalau benar-benar dibincangkan oleh para ulama fuqaha, akhlak macam itu sudah sebetulnya mencacatkan dirinya untuk menjadi wali sebenarnya. Unless kalau dia tidak hadir, ada perkara-perkara yang sangat mustahak, mungkin dia bagi tahu kepada pihak yang berkuasa, mungkin dia akan mewakilkan katalah sesiapa. Tapi kalau Anda tidak tahu ke mana dia pergi, subhanallah, itu adalah satu aib sebenarnya. Dia harus bertanggung jawab. Kalau dia mau menjadi wali dan saksi, hendaknya dia datang ke hadapan. Jadi di sini dalam syahadatuz zur ini, persaksian yang palsu itu sebetulnya tadi itu ya, dia tidak menyaksikan peristiwa tersebut, tapi dia jadi saksi. Atau dia menyaksikan, tapi dia menyampaikan pembohongan, apa yang lihat dengan yang dicakapkan berlainan. Itu yang maksud syahadatuz zur. Itu jelas yang dilarang dan itu termasuk dosa besar. Hadis yang kedua. Ya, ucapan bohong itu tidak disebutkan di sini apakah hanya dengan urusan agama. Yang namanya bohong ya tetap bohong kan. Oke. Ada hadis Rasul yang am. Dosa itu ialah sesuatu yang apabila kamu buat, kamu rasa tidak tenang hati kamu. Al-ithmu ma haka fi qalbi. Akan diberitahu oleh pengutan zakat itu bahwa zakat saudara ini 50% Anda boleh mengagihkan sendiri kepada mana-mana organisasi ke ataupun individu yang layak. Oke, nanti akan diberitahu misalnya 50%. Nah, jadi ada NGO antaranya lah di Lembah Kelang ini yang mendapatkan bantuan ataupun zakat daripada Muzaki melalui pusat zakatan di Perlis. Itu disampaikan kepada kita. Jadi antaranya An-Nida sudah dapat license itu. Baru saja kita dapat setelah ada saudara kita memberikan informasi. Jadi itu antaranya. Saya pun ada sahabat ataupun jiran saya dahulu depan rumah saya, dia beritahu. Dah lama dia beritahu, tapi saya tidak ambil respon ketika itu. Rupanya dia ada syarikat, dia akan bagi zakat ke Perlis. Dia kata 50% dari zakat itu kami agihkan pada orang yang layak sebagai asnaf di antara 8 asnaf yang disebut. Itu antaranya lah. Jadi itu untuk LHDN umpamanya hasil dalam negeri boleh kalau dikeluarkan zakat boleh dididak dengan resit itu, nanti resit yang diberi untuk disampaikan ke jabatan hasil.
Jadi sekali lagi pada amnya ya, pada amnya. So, kalau saya jawab setiap qauluz zur banyak sekarang jenis-jenisnya az-zur itu. Kalau kita lihat qaulun, maknanya di sini ucapan. Tapi ada juga perbuatan yang kalau misalnya tadi kan dia tidak cakap mulutnya diam ya, tapi dia tangannya calculate kan. Nah, kalau literally di sini kan qaulun. Qaulun bermakna ucapan. Tapi pada amnya Nabi menyatakan al-ithmu, dosa itu ialah apa yang apabila kamu lakukan itu kamu rasa tidak tenang, nervous. Maka selalunya orang kalau hendak buat kesalahan, dia niscaya akan tengok dulu kanan dan kiri. Dalam bahasa Betawinya celinguk. Dia tengok dulu. Itu celangak celinguk ada tak? Dia kata okey bang, line clear bang. Okey, kalau clear terus jalan. Ketika dia tengok kanan dan kiri, sebetulnya nuraninya mengingatkan dia bahawa apa yang hendak dilakukannya adalah salah. Rupanya pencuri dan perompak pun ada rasa takut. Buktinya dia tengok kanan dan kiri kan. Bila nak masuk ke rumah orang pun dia mengendap kan. Itu mengendap berarti dia takut sebenarnya. Kan takut. Jadi itu nurani. Tetapi hawa, jikalau hawa nafsu lebih dominan, maka nurani itu semakin suram dan akhirnya mungkin tidak ada lagi cahaya. Baik. Fa'ala kulli hal, balik lagi pada hadis yang berikutnya. Selain daripada dosa yang besar tu disebut al-kabair, dan hadis yang kedua daripada Abdullah ibn Amr ibn As, seorang sahabat ahli ibadah dan selalu bertaubat kepada Allah, yaitu Abdullah bin Amr ibn As radhiyallahu anhuma. Antara dosa-dosa besar ialah al-isyrak. Yang pertama seperti yang tadi, keduanya uququl walidain sama. Yang ketiga waqatlun nafs, dan membunuh seseorang tanpa hakul Islam, dan ini termasuk dosa besar. Tadi di dalam surah 25 ya, ayat yang ke 68 juga disebut di situ, yaitu qatlun nafsi, membunuh seseorang tanpa hakul Islam. Hatta membunuh seorang mukmin pun, kalau dia membunuh seorang mukmin pun diancam dengan neraka. Okey, jika ia tersalah, kecualilah atas hakul Islam. Qatlun nafs adalah dosa besar, kecuali dengan hakul Islam. Yang dimaksud hakul Islam umpamanya orang itu mungkin halal darahnya kerana dia melakukan pembunuhan pada orang lain, maka menurut undang-undang Allah mesti dilaksanakan ke atasnya hukum qisas. Atau mungkin orang itu berzina muhsan, maka mesti direjam hingga mati, dan ketiganya orang yang murtad. Itu hakul Islam. Kemudian yang berikutnya wal yaminul ghamus, yaitu sumpah dusta, sumpah palsu. Sumpah dusta yang disengaja, ghamus, kerana ia menceburkan pelakunya ke dalam dosa. Yang sengajalah. Dusta yang sengaja. Baik tadi saya sudah sebutkan, dia tidak menyaksikan tapi dia mengatakan apa yang dia tidak saksikan, ataupun mengatakan berbeza dengan apa yang disaksikan, ataupun dia mengikut skrip yang ditulis oleh orang lain. Itu termasuk al-yaminul ghamus. Itu dosa besar. Kalaupun dia dapat bayaran dari pendustaannya itu, maka hasilnya haram. Kemudian selanjutnya apa lagi? Di antara dosa-dosa besar yaitu yashtumur rajul walidayhi. Termasuk dosa besar ialah mencaci maki orang tuanya sendiri. Para sahabat bertanya, bagaimana mungkin ya Rasulullah seseorang akan mencerca orang tuanya? Kata Nabi SAW, dia mencaci atau mencerca maki ayah orang lain, lalu orang itu yang dicaci ayahnya tentu akan membalas kan? Maka ia mencaci ibunya, maka akan dicaci. Begitulah selanjutnya. Itu termasuk dosa besar. Okay. Kalau orang tua orang lain, kawannya katakanlah orang tuanya atau ibunya, ayahnya dicercanya, pasti kawannya akan membalas. Itu yang dimaksud dengan seseorang mencerca ibu atau ayahnya. Kadang-kadang mungkin dia tanpa menyadarinya telah melakukan uququl walidain. Di dalam satu riwayat, sesungguhnya termasuk dosa besar yang paling besar adalah seorang melaknat kedua ibu bapanya. Bagaimana ya Rasulullah? Dia mencaci ayahnya, lalu orang itu balik mencaci ayahnya.
atau ibunya. Na'udzubillah min zalik. So, jaga akhlak ya. Dan kita hari ini caci mencaci pun dan mencarut, ya Rabb, sudah semakin hari-hari menjadi-jadi. Bahkan di parlimen sekalipun, yang dianggap sebagai orang yang berhormat, ternyata tidak berhormat. Dan disaksikan pula kadang-kadang pelajar-pelajar sekolah, anak saya pernah dibawa ke sana, ke parlimen, dia terperanjat. Dia terperanjat, macam mana bercakap seperti itu? Na'udzubillah min dzalik ya. Inilah akhir zaman. Ya, pemimpin-pemimpin yang tidak ada akhlak, kuranglah. Kemudian berikutnya, secara ringkas ini saja, tidak akan masuk syurga seorang yang memutuskan, maksudnya ialah memutuskan silaturahim, tidak akan masuk syurga. Nah, kemudian yang berikutnya, yang terakhir, bahwa Allah Subhanahu wa taala mengharamkan daripada Al-Mughirah bin Syu'bah, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala mengharamkan ke atas kamu sekalian. Apa yang diharamkan? Okey, jauhkan, ini dosa besar. Yang pertama ialah uququl wal ummahat, yaitu menderhaka kepada ibu, termasuk dia ayah tentu saja. Kenapa disebut ibu? Kerana ini lebih aula daripada ayah. Kalau ibu derhaka kepada ibu, ya sama saya derhaka kepada ayah, ya, tidak sebaliknya. Yang keduanya waman an wahat, yaitu orang yang kedekut, dia sendiri kedekut tapi dia nak dapat daripada orang lain. Itu waman an wahat. Man'an tu maknanya dia tidak mengeluarkan, menolak kewajiban. Diminta untuk keluarkan zakat ke, sedekah jariah ke, dia tak nak. Tetapi dia selalu minta pada orang lain. Nah, ini ada orang macam ini. Dia tidak mahu kena cubit, tapi dia mencubit orang. Itu bahasanya lah. Ya. Na'udzubillah min dzalik. Wa man'an wahat. Itu termasuk yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan ini sangat aib. Kita semestinya memberi, bukan meminta. Baik itu apa saja yang Allah anugerahkan kepada kita, sebagiannya untuk kita dan sebagian beri pada orang lain. Sama ada harta, ilmu dan apa saja. Okey, jangan kedekut dan jangan meminta hak orang lain. Okey. Kemudian yang ketiganya wa wa'dul banat. Ini merujuk kepada karakter jahiliyah. Dahulu apabila mereka punya anak perempuan, bayi perempuan, maka ditanamlah hidup-hidup. Hari ini lebih teruk daripada zaman Abu Jahal. Dulu hanya banat. Di dalam surah At-Takwir Allah ada berfirman di situ, wa idzal mau'udatu su'ilat bi ayyi dzambin qutilat. Apabila bayi-bayi perempuan akan ditanya nanti, kenapa ditanam hidup-hidup? Dosa apa yang dilakukan oleh bayi itu sehingga ditanam hidup-hidup? Hari ini bukan hanya bayi perempuan, bahkan termasuk lelaki. Dahulu ditanam untuk menutup keaiban, hari ini dibuang di merata tempat. Lebih dahsyat. Dahulu pelakunya orang musyrik, wajar. Hari ini pelakunya orang yang mengaku dirinya Muslim. Muslim apa ini? Apa yang sedang berlaku dengan masyarakat kita hari ini? Na'udzubillah min dzalik. Okey, dan ini tidak berhenti ya. Terus-terusan situasi ini. Okey, kalau anda baca Metro itu, Rawahu Metro, hari-hari ada aja benda-benda yang na'udzubillah min dzalik, mendedahkan. Yani betapa keruntuhan moral begitu terus berlaku pada kita yang mengaku dirinya Muslim. Yang berikutnya, dan Allah Subhanahu wa taala kariha lakum. Kariha juga termasuk di dalam syariat. Kalau ada kariha bermakna haram. Dan Allah pun juga membenci untuk kamu. Apa yang dibenci oleh Allah berarti haram. Apa dia? Qila wa qala. Ini qila wa qala ni gosip lah. Okay. Atau mengadakan sesuatu yang tidak ada. Katanya begitu dan begini. Itu qila wa qala. Ataupun banyak cakap yang tidak sebetulnya tidak ada realitinya. Dia buat-buat berita yang sensasi. Dan yang paling banyak sekali hari ini di media massa justru itu yang paling laku. Di TV kadang-kadang ada berita, kalau di Indonesia ada TV gosip khusus selebriti. Selebriti ke gosip ke macam-macam. Okey, di mana-mana ada. Nah, di sini pun sudah mula ada program realiti macam itu. Dan itu yang paling laku. Tengoklah di akhbar-akhbar. Gosip itu dan ini, na'udzubillah.
Qila wa qala. Kita tidak boleh mengatakan sesuatu yang kita tidak tahu. Apa kata Rasulullah SAW? Sesiapa yang beriman kepada Allah dan hari akhirat, hendaknya ia bercakap benar atau diam. Kalau tidak tahu diam. Tapi sekarang ini orang qila wa qala. Katanya begitu. You tak dengar ke? I dengar fulan begitu begini. Yulah, I pun begitu. Begitu begini. Oh ya Allah ya Karim. Mulut laser. Mulut murai. Dan yang paling laku. Sebaiknya kita panggil wartawan. Biar dia dedahkan. Lalu wartawan pun memancing pula. Anda ada mendengar tak si fulan begitu begini? Ya, saya mendengar juga. Katanya begini begitu. Saya dengar begitu begini. Begitulah selanjutnya. Itu satu. Hari berikutnya pula ditanya lagi orang lain. Dan memang tujuannya untuk supaya laku akhlak. Itu qila wa qala hari ini na'udzubillah. Apa yang diharamkan oleh Allah terus. Kemudian kasratus soal. Antara yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala ialah kasratus soal. Banyak soal, banyak songeh. Itu. Banyak soal pada perkara-perkara yang tidak penting. Sebenarnya menyoal itu kadang-kadang wajib bagi mereka yang jahil. Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Atau menyoal to confirm apa yang dia tahu, supaya dia yakin dengan apa yang dia tahu sebelumnya. Tidak mengapa. Atau menyoal untuk tujuan orang lain. Mungkin orang lain segan dan enggan nak bertanya. Boleh bertanya untuk manfaat orang lain, tidak mengapa. Yang haram ialah bertanya sesuatu yang sebenarnya benda yang sudah diterangkan jelas, tapi dia masih bertanya juga tujuannya to excuse daripada kewajiban, seperti Bani Israel. Allah suruh melalui Nabi Musa AS, Allah menyuruh kamu idbahu baqarah, sembelih ini lembu betina tu. Mereka ni banyak soal, akhirnya susah. Itu yang diharamkan. Atau haram bertanya sesuatu yang tidak ada faedahnya. Seseorang bertanya kepada Nabi SAW, ya Rasulullah, man abi? Siapa ayah saya? Astagfirullah. Padahal dia sudah bin fulan, dah ketahuan. Baik. Haram juga bertanya untuk menguji yang ditanya. Okay? Kita uji sejauh mana ilmu dia, ditanya. Atau untuk mengaibkan. Itu haram. Pertanyaan yang seperti itu. Na'udzubillah. Okay, kasratus soal ataupun banyak cakap lah. Kesana kemari dia thartharotan fi kulli nadin, kata orang Arab. La takun thartharotan fi kulli nadin takhtub. Jangan kamu banyak cakap kesana kemari. Sehingga ada istilah mulut murai ke laser, saya pun tak pasti. Na'udzubillah. Dan yang kelima yang antara yang dibenci oleh Allah, apa dia? Idha'atul mal. Yaitu menghambur-hamburkan, menyia-nyiakan harta. Ingat, harta ini milik Allah. Dan Allah Subhanahu wa taala perintahkan kepada kita untuk menjaga harta ini. Karena harta ini amanah dari Allah Subhanahu wa taala. Qiyaman linnas, di dalam surah An-Nisa Allah sebut itu. Allah amanahkan untuk penggunaan kita. Jangan lupa bahwa harta yang ada pada kita adalah titipan amanah dari Allah. Yang Allah nak kita gunakan sebagian untuk kamu, sebagiannya lagi untuk buat investment di akhirat. Kama qala ta'ala wabtaghi fima atakallahu daral akhirah. Selalu kita baca ayat itu. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'ti ahadakumul maut. Baik. Idha'atul mal, menggunakan harta pada perkara yang tidak berfaedah. Yang sia-sia atau hanya untuk bermegah-megah. Itu termasuk idha'atul mal. Menggunakannya bukan pada perkara yang disukai oleh Allah Subhanahu wa taala. Idha'atul mal. Okay. Benar itu uang Anda. Anda nak beli number plate apapun juga silakan, nak harga berapapun juga. Tetapi itu sudah idha'atul mal. Idha'atul mal, dan Allah mengharamkan perkara itu. Itu termasuk tabdzir. Ingat, setiap single cent dari rezeki yang Allah anugerahkan pada kita akan diminta pertanggungjawaban. Dua kan pertanyaannya kan? Dari mana dan ke mana? Maksud ke mana ini? Biarlah gunakan harta itu pada perkara yang disukai dan diridhai Allah. Okey? Yang bermanfaat untuk duniawian, ukhrawian,
untuk diri sendiri ataupun untuk umat. Gunakan untuk itu. Nah, jangan membelanjakan harta pada perkara yang kita sendiri tidak memerlukannya. Pembaziran. Waspada dan hati-hati ini. Bagi mereka yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala kelebihan harta, sebetulnya punya kelebihan dibandingkan dengan orang yang miskin untuk mendapat pahala lebih banyak dari sisi Allah dibandingkan dengan mereka yang miskin. Seperti para sahabat yang kaya-kaya itu. Dan yang miskin kan pernah jealousy juga kan? Nah, karena mereka menggunakan fi sabilillah. Nah, ini idha'atul mal, termasuk menggunakan harta pada perkara yang sia-sia yang tidak diperlukan. Waspada dan hati-hati tentang perkara-perkara yang disebutkan di dalam hadis ini. Jadi menyia-nyiakan harta yaitu boros dan membelanjakannya bukan pada keperluan yang diizinkan oleh agama, sama ada keperluan dunia ataupun akhirat, dan tidak menjaganya padahal ia mampu untuk menjaganya. Diboroskan, dihambur-hamburkan. Duit dia belanja apa saja atas kehendak dia. Awas, waspada dan hati-hati. Dan alhamdulillah seorang mukmin telah diberikan oleh Allah guideline bagaimana nak menggunakan harta dalam surah 25 itu kan. Ayat yang ke berapa? 66 ke? Allah berfirman, walladzina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dzalika qawama. Betul ya? Yaitu orang-orang yang apabila mereka itu membelanjakan harta mereka tidak apa? Tidak boros, tidak pula kedekut ataupun kikir. Antara keduanya. Jadi mengikut kepada keperluan. Termasuk israf, termasuk israf ialah berlebihan itu menggunakannya, membelanjakannya pada perkara yang tidak penting dan tidak berfaedah dan tidak diperlukan. Termasuk israf. Bukan dari sudut jumlahnya ya. Israf itu selama ini boros kan selalunya jumlah yang banyak. Bilangan yang banyak, katakanlah berapa begitu kan. 100.000 katakanlah. Dibelanjakan satu hari itu termasuk israf. Seringgit, sekalipun RM1, kalau dibelanjakan untuk melakukan maksiat, katalah beli 4 nombor ekor RM1, itu termasuk israf. Ya, jelas dosa kan. 100.000 yang digunakan fi sabilillah tidak termasuk israf. Walaupun banyak. RM1 digunakan untuk maksiat termasuk israf. Demikian juga kedekut. Walam yaqturu, mereka juga tidak kikir, tidak kedekut. Jadi antara keduanya mengikut keperluan. Kalau ada lebih, apa kata Umar radhiyallahu anhu ketika istrinya bagi breakfast yang mewah bagi dia lah. Ditanya, dari mana ya? Dari mana kau dapat uang? Tak biasa breakfast macam ini. Anda kan bagi saya semula semalam belanja RM2. Yang RM1 itu saya beli kuih semua. Apa kata Umar? Ini sudah berlebihan. Ini hak orang lain. Jadi dia akhirnya esoknya dia tak dibagilah. Dibagi yang RM1 kepada mereka yang memerlukan. Subhanallahil-karim. So jangan kedekut untuk diri sendiri. Kita sekarang memerlukan ilmu. Dan ilmu perlu pada, kata Imam Syafi'i apa? Bulghah. Modal. Perlu pada modal. Maka whatever we spend in the cause of Allah, Allah akan menggantikannya. Wa ma tunfiqu min syai'in yuwaffa ilaikum wa antum la tuzlamun. Surah 60 ayat ya. Surah 8 ayat 60. Suratul Anfal. Jadi jangan kedekut untuk membeli ilmu. Antaranya apa sajalah alat-alat termasuk buku. Jangan kedekut. Jangan sekali-kali kedekut. Jadi mudah-mudahan saja kita dapat memahami hadis Rasulullah dan mempraktikannya ya. Tidak hanya memahaminya. Terima kasih, itu saja. Aku qouli hadza wa astaghfirullah.